សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជួបជាមួយខ្ញុំបាទសំណាង Welcome to New York City ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំកំពុងទៅដើរលើស្ពាន Brooklyn Bridge ហើយខ្ញុំនឹងដើរតាំងពីចុងខាងស្ពាន Brooklyn ហ្នឹងដើរទៅដល់ខាងមួយទៀតខាងខាងទៀតតែភ្ជាប់ទៅខាង Manhattan អញ្ចឹងតោះបងប្អូនកុំឲ្យខាតពេលយើងតាមដានវីដេអូហ្នឹងទាំងអស់គ្នាPD នោះគេដាក់ Welcome to Brooklyn ដាក់មិនថតបងប្អូនមកនេះ Welcome to Brooklyn ខ្ញុំមានដើរតំបន់គេមួយមួយលេខ1លេខ2 Dumbo លេខ3 O2 ខ្ញុំដើរឡើងលើស្ពានតាមនេះមកចឹងយើងបន្តដើរមកត្រង់នេះចឹងនេះខាងចុងមួយចុងនៃស្ពាន Brooklyn ចឹងនេះផ្លាគេដាក់ Welcome to Brooklyn ចឹងពេលយើងដើរពី Manhattan មកមកដល់តំបន់នេះគឺខាង Brooklyn ណាតែយើងដើរទៅនេះវិញចឹងគឺយើងដើរទៅ Manhattan ចឹងស្មៅនេះកម្ដៅយើងក្ដៅនៅទីក្រុង New Yorkចំដល់ថ្ងៃនេះដូចជាឡើងដល់31 32ដែរចឹងក្តៅហើយថ្ងៃនេះដែរជាថ្ងៃអាទិត្យចឹងប្រហែលជាមានបងប្អូនយើងដែរច្រើនប៉ុន្តែប្រហែលជាល្ងាចជាងហ្នឹងបាទមានច្រើនហើយនៅខាងឆ្វេងនេះគឺសម្រាប់មកពី Manhattan ទៅ Brooklyn ចឹងគឺមាន3 4លេនហើយនៅខាងស្ដាំនេះពីខាង Brooklyn ទៅ Manhattan ខាងនេះគឺមានដូចជាបាទតាមខ្ញុំឃើញទៅ2លេនហើយគេមានផ្លូវសម្រាប់បកង់ម៉ូតូគេនៅដាច់ដលែកអញ្ចឹងគេវារក្សាសុវត្ថិភាពខ្ពស់សម្រាប់បងប្អូនយើងធ្វើដំណើរឆ្លងកាត់ស្ពានអញ្ចឹងឥឡូវហ្នឹងយើងដើរមកដល់កន្លែងឃូលហើយនេះអញ្ចឹងនេះមានដូចជាគេតើជាឈើអញ្ចឹងកន្លែងនេះពេញនិយមបំផុតហើយគឺសម្រាប់បងប្អូនយើងដែលមកលើស្ពាននេះថតរូបហើយស្ពាន Brooklyn នេះក៏ជាកន្លែងសំខាន់មួយសម្រាប់ភ្ញៀវទេសចរពេញនិយមហើយយើងដើរឆ្លងលើហ្នឹងគឺអត់មានអស់លុយអស់កាយទេគឺថាឥតគិតថ្លៃហើយនៅទេសភាពខាងមិនហាក់អញ្ចឹងអាគារដែលស្រួយស្រួយនៅស្រួយស្រួយនេះគឺជាអាគារWorld Trade Center ជាអាគារហ្នឹងគឺជាអាគារដែលខ្ពស់ជាងគេនៅទីក្រុងញូវយ៉កហើយហើយខ្ពស់ដូចជា540ម៉ែត្រជាងខ្ពស់ខ្លាំងមែនទែនហើយនៅខាងនេះដែរគឺជាស្ពានមិនហាក់អានជុំបានឃើញសម្រាប់ស្ពានហ្នឹងនៅវីដេអូមុនរបស់ខ្ញុំបាទហ្នឹងអញ្ចឹងបើបងប្អូនអត់ទាន់បានមើលទេអាចចុច link ខាងលើនេះអញ្ចឹងខ្ញុំបន្តដើរទៅមុខទៀតដល់នេះកន្លែងខ្សែពួរដូចខ្ញុំនិយាយមុនហ្នឹងគឺឃើញខ្លួនមកតែខ្ញុំដូចមានអារម្មណ៍ថាដូចរៀងកងថ្ងៃទីរៀងល្ងឹតអញ្ចឹងស្មើនេះម៉ោង5ជាងនៅក្នុងទីក្រុងញូវយ៉កបងប្អូនយើងទាំងភ្ញៀវទេសចរភ្ញៀវលោកខគេពេញនិយមដើរលើស្ពាននឹងខ្លាំងមែនតើអញ្ចឹងស្ពាន Brooklyn នេះគឺមានអាយុកាលយូរហើយតាំងពីឆ្នាំ1883អញ្ចឹងមកដល់ឥឡូវហ្នឹងគឺឃើញថារាប់រយឆ្នាំហើយតែគុណភាពស្ពានហើយជាគេមានអាចប៉និតរាល់ឆ្នាំដោយសារភាពចាស់ទ្រុឌទ្រោមឬអត់ឃើញមានទេពេលយើងដើរលើស្ពានហ្នឹងគឺនៅមុំដដែលហើយស្ពាននឹងដែរគឺមានចម្ងាយដូចជា486ម៉ែត្រអញ្ចឹងជិតកន្លះគីឡូដីអញ្ចឹងវែងមែនទែនហើយយើងដើរពីចុងស្ពានតាំងពី Brooklyn នឹងទៅ Manhattan ដើរប្រហែលជា15ទៅ20នាទីដោយសារយើងអត់ដើរលឿនទេដើរយឺតៗដើម្បីថតយកទេសភាពស្អាតស្អាតអញ្ចឹងនៅខាងនេះគេ Manhattan Bridge ហើយនៅខាងនេះចែសា Hello អូខេចឹងយើងបន្តដើរទៅទៀតចឹងបែរប្លង់ទៅខាងលើនេះខ្សែពួរហ្នឹងឃើញលោនទៅចឹងស្ពានហ្នឹងដែរគឺបងប្អូនដែលបានធ្លាប់មើលរឿង Spider-Man គេថតលើស្ពានហ្នឹងហើយ
chẳng anh ấy phơi sẩm áo bông bồn nhìn đa chẳng anh ấy hàng lan tơ mau anh ấy hàng lan kia tơ pì prok lên nắng tơ mình hạ anh chẳng anh ấy spien bị trong hàng luôn cái lơ tập đi dừng bay tơ hàng đi ở con thái khơi nhà xa mình tên mình chẳng kêu sẩm ngạt ngóng á anh ấy bông bồn nhìn đa chập đa mau chập đa đa chả mình tên hai người này làm việc nhà tết phong lúc chân đang cầm miên làm được chở này nhưng mà toàn man đau đó là pẹt cả đá spin này anh ấy tập từ nơi trong spin ở lào ấy chân nơi dù to tiết chân cũng bây giờ tam đa là đó chọc nhưng đá tăng bị trong là hồ đó trong hang ở Brooklyn ấy là hồ từ đó hang mình hạ ăn mò chân là thôi nhà bom ôn nhưng thò đủ là thò đủ là hàng quay lê nhưng tới của ta hot nè cái xa ấy nè thư đồng na mà lên ở New York phía trớn vụ qua đã đào trớn à chẳng họ ra đã lên chẳng thiếm mà lên New York ấy bóng phôn ở ai giờ bẹ bởi chương club nè đây comfortable thì mẹp đà nâng chỉ thịp môi phê mà lên ở New York cái xa ấy nâng đấy nhưng thử đào lên thử cả đào cho ra hơn chẳng thổ nợ chương nè để comfortable cho mỗi chương như bà sân gặp bẹp chương còn thêm lúc mưa tơ ở lối chứ cứ bà giai anh ta xa đa mình ban dũ cái chương trường này đôi nhóm nhóm mà nơi ở Amrit đi cứ tha đô bà chương trở mâu mình tên là xa ấy bà chương dương đa trở nó mà ngay đôi nhóm đá đôi chìa đọc ram tơ đọc lỗ đọc ram cái lỗ mà ngay và dây bị đá sạch đa mình cho đa bị tiết tơ tới chấm nọ tép lương cho sau khi chấm nọ tép lương đa từ thơ ca chẳng đa chờn chân bị thơ ca dừng đa tới ni tới nút chẳng đa xuất từ xa ấy dừng âm yên là nó âm yên là tôi chứ chẳng đa chờ nhưng thời ca bị chừng để không tập bỏ bây giờ ngồi New York này chẳng mơ này hả xa cua nó bị khổ dương nắng cứ khu tầm đó chẳng đa đó là bẹt cả đá là spin lại rồi làm tinh tiết làm thọ làm mưa phăng sạch sẽ là trái chu nó bóng ôn ở bàn mưa ở bàn là score phăng sạch sẽ nơi lửa spin đó mà đo lửa nè mà rõ mà tha rung phước mình tên chân sạch bài phong o phong hot phong để bàn là thọ đó để tất cả phía bằng lửa spin đi trái đo bóng ôn ở bàn khơi chân bàn màu ám rồi chứ còn là mưa vì tổ bó xâm nang ngắm cứ tha khơi những ao chẳng đa mà đo là pẹ cả đá spin rồi chẳng dương ai chẳng quay lượn đi máu thọt vô và tê sập pìa và sa bị lỡ spin đang bán hai ngày nay cho mà chân bị thưa ca phong pẹ khao cả bồi phong cả đá mình tên chẳng là khang lúc hầm mình hạ ăn chẳng khơi nhờ kia phù khang mình hạ ăn hồi giờ khang lúc với nhờ khang ngày kia spin mình hạ ăn wow chẳng mà nó quay lơ ní mà khơi nhà tôi sẽ biết sạch một tên nhóm mơ khơi đó khang ở Statue Liberty chẳng khá nó ở Cabin Island chẳng ở video khối nhóm nàng tới thọt nơi thay nơi lửa Cabin Island nó có xa đây tôi sẽ biết cứ sạch mong beautiful mơ khơi khang ở Lower Manhattan ní ở chú bác một tên ok chẳng ngay chẳng mau khăn tới đây chẳng bà to đồng nào đa tới mục ở bà to tiền cứ có ai cái đáy phê chẳng bà bóng phô nà mau ở New York City khai ở summer kia mà cái áo clay khao trường clay áo đầy clay đầm bay ấy ca pi ấy rồi xa để hiện khá đai bóng bồn trong những đa lửa play của khá đai châu ở sắp ấy tay phương của mấy nâng cứ tha ở tại khá đai quân pi khá đai khá là khá đai hộp chân mà là ngày tại bây giờ mau ở winter khai thầm mẹ và tu đi chờ mà bóng nâng cứ khai đọc môi khai đọc pi chân khai nâng tourist round mình tên ở từ chia ở New York City ngày khá tới rồi từ chia ở thôn đá thầm ở mùi pi được cái gì chẳng hạn tại ngày khá ở từ chia khang cứ lúc đó cho đó là độ pram độ của mùi chẳng tới khi từ chia khang chẳng họ bạ ở đây nhóm mau ở America Bông cứ từ chia năng ơi của nhóm mà mau nơi ở America Bông cho mà khang ở từ chia cứ tha từ chia khang ơi tại vì bây mình đo thế nào kia ở khọ na na thế còn tham về từ chè chân đầm bay dương ở bên ai lần gì bay bốn tròn này chẳng hạn na đầm bay dương tục là ca sĩ từ chè ban chẳng đi dương đào tới một tư chẳng là bom ôn nhưng là một con cột đào chờ được là hot tới sầm ra quay lửa quay khla hết đào đi khla thành đây
nâng ai đã xa ấy đôi nhóm dưới chân màu New York phía trơn, yeah. Đa ở trơn đời xa ấy bởi dương là chỉ ở sắp với ai chẳng ở bà bác xa mẹ bác bóng phá ôn để màu đa lên ở New York ta bởi dương là chỉ ở tạ xí cứ thả thoải ra đôi nhóm mà chỉ mở về nên ý cứ chạp bì dặn ổn nạc khó sang xa biệt rồi ta đời xa ấy nè bởi dương thở ở bốc thiếp hay là bốc quân chẳng thoải ra này này. Mà với đạ xí ấy được chia xám xài chẳng bộ quân tiết hai bát á chẳng bởi dương chóm những tay chẳng ai tiết tiết cứ tạm năng rồi chẳng còn ta phía chớ những ai đào ban thẩm đợt một phây nửa tí xám xâm nửa tí nơi ở New York này cứ tha chết đây ta mở ra giá ở dư chứng năng từ chạp bị hai xâm nửa tí mà máu này năng như là bát ở cái chỗ bái thường là áp xây tiết chẳng nơi khám mục nụ bọn thôi nhưng quay have a good time taking picture have fun chẳng mà đo khả lại đi bây giờ có phải nhờ spin kia chứ chẳng mà bỏ ô nhưng mà chút nữa lại nâng là mưa tới sắp hiếp khang ở Manhattan đà tới đó ai à, bỏ ô này vô chẳng na sắp mẹ bà tất cả nơi lửa spin ở Brooklyn đi chẳng là spear nó cứ là bay sầm rạp và bóng pha ôn dương phía màu ở New York phía trơn kia ở đầm lòng bán là spear ở Brooklyn này cái đá trong bị trong môi tới trong môi thì là chào rồi ai đá, đá mưa tháng ngày lên chết là tập bị xe và là nó những đá mưa toàn tháng ngày lên chứ của lấy tập màu mà phải mong một mối chiêng chẳng ai chẳng phải dùng đo chăm đo tháng ngày lên khai này ní tháng ngày lên là bà mau là còn buồn chẳng dữ chẳng nơi ở nơi chăm này là sai bà dương chăm đó mau buồn nó tại nhóm tới tiết tiết ngay á tiết nhóm vì Brooklyn này tới đó là Queen Astoria chỉ ở sắp với chất ở đôi chương bà máu mà hay xong trong sắp đá sắp với tại lương này ở New York đồng ná ca cắt và thôi chương chẳng bà dương khó mà chương mà phay xam xin một tí ấy chăm mà đòn chẳng nhóm đó chắc dục ơi ai ngày chan nhưng thật là thưa ca tôi bật đến châu màu và phải là chân nhưng nửa tờ màu mà ra mong một mũi nhưng nửa tờ bây giờ nhằm cà phê ấy nhưng thưa hạ bị bật nhằm đó nhưng mà đây này đào mà đo là khang ở Minh Hạ đấy và là toàn đo trong spin này thì chuyện bạn đo chân nhưng đào mà đo là trong đấy cứ cả lại là thò thuộc đo là rõ ràng mũi đá hay chân mà đó trong cái những khơi như tập tiêm nơi khang ở bên hãn chân ở kia nơi nick của khu mình tên chân ở nơi khối nhóm nó ở trở lại nhà thọ thủ sát chân ở bóng phố là miền đông ở thà kia khu vực nơi không ở New York City nhưng miền ở mà là kia và ta nhóm đất ở chân ở năm bị quan ở phải quan là kia quan ở chung ở New York City này miền ở đo mà bấm phone ở kia khu vực chẳng lại ní đá ở lại nhà chập lòng ở xa xa đấy chai pi ok cái nhớ xa hạt món á tình tập hiệp cả lơ bị khói nó cứ rõ xa hạt tầm đó ok chẳng như vật to đồng nào tầm một tiết bóng phá mưa tới chúng tôi nhóm giới chẳng là bóng phá ôn nào chọn tên chẳng là spin Brooklyn ấy chưa cả lại nó bình dụng môi xâm tập nhiều tư cho và đôi dạy nhiều nơi khăn ông làm bán đời xa ấy nhạc là New York nè khá luôn nơi ở Mỹ nhưng ta ban đây mau ở New York City để từ xa và tê năng thông mình tên chỉ dùng ho tê khá chỉ ở và bảy máu rồi còn nơi từ khăn ông Mỹ chỉ bị state môi rọt môi từ rọt môi nè khá kia ta ban ở school ở New York chẳng cái máu lên cũng san bay bụng ngay mà tết ở chân tới rồi kia bị chấn kia đá lên ở sau khi nơi ở New York nơi ở du mà này từ xa ấy giờ New York City nó cứ thả thay khăn ở tại lấy chạy mưa và sơ nơi đồng bọn là mình hạ anh vinh cứ thả ở tại để thao một phút cứ đồng lại đôi chiều mà giúp ví dụ hai chân mà dân nơi là đập thảm giúp mà tới đấy khơi lôi ra kịch lấy khơi nha chân ví dụ hai bộ quân bộ ấy xây xây giúp giúp chở nó nơi này lại phải ở tại này chân mình là tự đập hiệp đó trong spin là cái chân là đi có phê đôi chi ở hạt của mình là bỏ rộn cái những hạt kia bòi hình thòm thòm có phê hình thòm này đôi chi hạt
apartment របស់រដ្ឋយើង ហើយមានន័យថាម៉េចបោះរត់នឹងចឹងអ្នកដែលមានអ្នកដែលធ្វើការបានប្រាក់ខែតិចអញ្ចឹងហើយមានកូនចៅច្រើនហ្នឹងគេស្នើសុំរត់អញ្ចឹងទៅអាចនៅគេនឹងបានហើយគេបង់ថ្លៃថោកបើយើងដូចជាខ្ញុំអីធម្មតាអ្នកធម្មតាគេជួលផ្ទះនៅញូវយ៉កនេះមួយខែ 2-3 ពាន់អីចឹងទៅប៉ុន្តែពួកគាត់ស្នើសុំរត់បង់មួយខែដូចជា 500-300 ចឹងដល់បងនេះខាងអាមិនហាក់អញ្ចឹងចូលមកដល់តំបន់នេះហើយទំនើបទៅបងប្អូនអើយចឹងឲ្យញូវយ៉កជាទីក្រុងល្បីមួយដែលមានភ្ញៀវទេសចរច្រើនតែកន្លែងខ្លះក៏ស្អាតចឹងទៅកន្លែងខ្លះក៏កខ្វក់ក៏ត្រិចចឹងណាហើយបើនៅក្នុងសាប់វាកន្លែងខ្លះចឹងទៅគឺថាខ្ញុំខ្លួនស្អុយខ្លាំងមែនទែនហើយសបូរជន់អាណាថានៅគាត់ដេកនៅក្នុងស្ថានីយ៍តែភ្លើងហ្មងសបូរពួកបាយឆ្នាំចឹងត្រៀមចិត្តត្រៀមខ្លួនទៅពេលមកនៅឃើញហើ
ຄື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 
Ôm ở kia nó làm xa mà nó thông mình ta. Nhà kia bỏ xó này. Nó ở trong một khu kia mình nó có sầm nạc ấy kia đấy nó. Bữa thứ nó ngay tới. Trong nó này khang thông thông mà nó dưới nơi khơi nhà đá này. World Trade Center. Chẳng bị tổ khỏi khỏi nhưng mà đào từ thọt nơi ở đồng bọn năng. Thì chẳng đào mà đó trong mình ta này. Chẳng là video mình đang làm miên tạp bản năng chẳng bà ra xâm năng nâng chua bảo bóng phá ôn video khỏi và bật đó tiết. Ốc quân chá ra dừng khám bảo bóng phá ôn sắp của bài chẳng ốc nha. Bye bye.